Hi, hello, namaskar and welcome back to my YouTube channel. Babu minga apsan baganona re·baa. Hi, babu, hello inatbo. Hello. Hello, namengama gimikan? Dakemna an·tangni gue ge·gipako chinga da·o babuming nina re·baa. Na baba? Dakemna angni gue ge·giparangko na·simang uchiba nikangna gita man·gen. Ian ong·a angni ge·gipa gue. Anga an·tangba ge·a dakemna hajira saksa sakgni ra·emna guerangko ge·aha dakemna guerang bite ramo rohija nina re·baming nai. Rohikujaenga bilsi dok. Bilsi dokde gapaha, sakoba biterang rohikujaenga, sak amking bilsirango rohigenmo. An·tangni jakmani gue biterang nangbajokode on·tisa an·senggen aromo. Kusi ong·gen aro. Dakemna niangbo video-ko skip ka·gija niangbomo. Hai dakode video-ko a·bachengna. Like and subscribe. Dakemna anga aro angni depante da·al gue baganona re·baa, angaba angni gue ge·giparangko diksa nina gita re·bachim. Dakemna bite roma rohijokma rohikujaenga inemnamo. Dakemna angni gue ge·giparangko na·simangna mesokatna da·o dipate. क्या हो गया? गिर गया। गिर गया? अरे बाबा, कैसा चलता है रे तुम? Dakemna guerang roma rohikujanggipako nina re·bachim deba guerang rohikujaenga. Bilsi dok gapaha chonkuenga aro bilsi gni ba bilsi gittamrang nangkugen daknikengamo. Gue bite rohijokode an·tangni jakmani ko gongsa gonggni man·jokode on·tisa kusi ong·gen aromo. Mitam guerangde nosto ong·enga. Dakemna nosto ong·giparangko hajira ra·emna aro ge·pilatna nanggen. Dakemna gede ge·dapenga. Bilsi rikitan bagipa biaprango gue namjaenga dakgiparangniko. Dakemna iaba nosto ong·engaha, iaba bilsi sarangni ja·mande iaba. Bon·aina jokon nikani gita de. Mara ketket ong·aina jokon aro. चलो बाबा, चलते हैं तो फिर। ना? हो गया। Dakemna ianode wa·a griprarachim. Ia chingni, iade chingni ong·ja. Ia bangbang dake nikatgipade ma·banisa, angni jonggipa aro mama maniongni bagan. Bosal bagan dongachim, dakemna wa·a grip dongachim iano. Au. Oh, chingni achakni gopramko? Dakemna bano iano nungba. Ia, iano ming, ia pul ge·a mingba. Iano chingni ia pul ge·giparangko na·simang nikangna gita man·engen. Angni babu aganenga, chingni achakni gopramkoba mesokatbo inanigimin. Chang mesokatengama baba. Dakemna uchibakde chonkuenga guerang. Ia anaros bagan dakgipa iani anaroskode bang·e man·ja. Uchibak anga da·sio video ka·na jamangbaha. Uchibakode rongsa ronggni man·enga dakgipa. Hai paksachibakode makri ma·ba ia bokode bokode cha aro dakgiparangko. Ia bite nangba nangpa dakgiparangniko, indakgiparangko oke oke cha aro bijakrangko unigimin biterang nangjamo. Dakemnaba uchibakan. Ia ha·arangde angni jikgipani ambini ong·a. Anga an·tangni ambi, angniba ambi ong·a iamo. Jikgipani ambi, angniba ambi dakemna bisong angna ia ha·ako on·a. Gue ge·na gita. Gue ge·na angna ia biapko on·anigimin anga guerangko ge·enga. Dakemna ia dal·dalgipa baganba ambinin, dakgipa ambide bilakkuenga indiba baganrangkode angan uatengamo. Tangkako uchi dongemna on·ataia dakemna iarangko tika ra·e u·gipa uenga aro. Dakemna je guerangko anga ge·manaha, ia guerang bite nanga, nangoba buri donga dipade buri pale cha·china. Anga donga dipate anga cha·aigen nimna agan aro buriba de ong·aigen mamung ong·ja nigimin. Ia donggipa ia gue gital gital dakgiparangkoba angan hajira ra·emna ge·eta dal·dalgiparangkode angni ambi aro atchu sagi bisong ge·anga. Chalo. Ambini a·mil nok. Dakemna ambini nok. Biade saksan cha·enga, darangba dongja. Anga aganachim biko aming apsan cha·na i·paibo nimna. Bilaka dipate bia cha·aigen ine agananigimin. De, dakode nimna angaba dongaia aro. Hello. Ia buri. Ia ambu buri. Mi bijak song·manjok. Mi bijak song·manjokma. Man·ja. Tower man·jakon? Dakemna nichonggipa sakantikon ringnam. Dakemna da·o pringo babu aro anga bagan nina damsako aro nina re·angenga da·o. Mo baba? Yes. Hello. Hello. Namengama nita? Namengama. चलो, तो फिर आगे चलेगा? पीछे? अच्छा। Dakemna da·o re·angjok. Damsakode nibaha. Mijal. Dakemna da·o pringo da·o damsako nina re·angpilenga. Uchi damsa damgni damgittam dongkuenga. Dakemna last chibako re·angenga da·o. Last chibako da·o re·angenga, maina uchi dal chinga. Aini nokchi re·angna am·enga. Aini. Oe, babani nokchi re·angna am·enga no baba no. Dakemna uchi re·angna nanganigimin aina gue aro panko ake re·angna am·enga chinga mo. Babu makkri dake maldugenkonba? Na·a makkri dake maldugenkonba? Okay. Nema neng·kuja baba? Neng·kuja? Aia, bilakade na·ade. Danger samo. Na·a a·bri jolo na·a re·bae rongbeakonde. Aia, bilak manchate na·ara. Aia. Ia manderangni rubber bagan. Ia manderangni rubber bagan. Iara ong·jaba, iara an·ching ong·jaba. Ingko batimna chingni ge·sa baganko man·gen. Aue, ia nok tarigipa, ma·ba, gangsang tarigipasai. Aue, ia, uan an·chingni bagande. Da·mande aro skang, gitcham borang dongobachi. Darangko batangemna aro re·angpilna nanggen. Ujok. Anga ia bakgipa baganrangode bilsisa ba bilsignirang ong·engenok anga re·bakujaengaming, uchi bagan nina re·angkujaenga, deba da·al aina gue aka gita aro makkri ba anarosrangko disturb ka·biana aro. Nigimin boma bag-ko ra·bajok. Mamani bag kibitgipao boma donga. Makkriko rikna nanggen aro bomachi. Makkriko mo? Makkriko an·chingde bomachi gugen mo? Na batilchi gugenkonba? An·chingni bagan sokbajokba? Ya. Ya, internet. Ho, narang dongjajokde no baba. Ian ong·a chingni dal·batgipa bagan ong·a, chingni de aro. Manderangni nabate dal·dala bagan donga indiba chingni ge·bri bagan donganio. Ian dal·batgipa bagan ong·a aro. Iano skango buring oe oe neng·takbeaming. Iano mikka wachi gario, mi ge·kario matchurangko matchu donbea aromo. Jala. Ianoni kosakoni, oi, ka·machina. Aro uchibakde Lasibakna donga aro. Te·rik donga, ni maina mingko. Mai mai donga baba aganateni? Mai mai donga aganateni? Leburang donga aro ambrenga donga. Ambrenga dongjaba. Tol·aia na. Ia rakbarang donga mai bimung ma·sijane. Tulia ine kon tulia. Oh, tulia. Tulia, narang. Tulia donga aro arang. Narang. Narang. Narang ineba na, komla ineba na. Oh, komla. Narang. Aro lebuba indiba komla. Oe. Aro Garochi komla indiba. Oh, yes. Aro English-chi maina baba? English-chi lebu. Het. Orange. Orange. Oh, aro lebu. Oh, lebude English-chi injaba, yo na? English medium-o porimnaba ma·sijaro. Oh. Thut. कैसा है तुझे English medium में भेज के भी कुछ फायदा नहीं है तो। Iarangan bagan. Chingni Assam jolode maina mingko. Mai bimung namode pan gita rakgipa mai bimung namung baba? Pan gita rakgipako mai bimung namung? Gulmurus. Gulmuruse dongja, donga dakgipa dakpile cha·na mangmangsan ge·tokaia. Cha·aba cha·ade. Ia donga ge·sa, pangsa, pangna dakemna gulmurus gue·rangode dakpile ge·ja. Dakemna. Da·o. Ia ge·sa bagande matchot man·a. Ka·machina dakemna ge·sa aro uchibak donga dam·a son. Sokgri jaman mesokatgen mo. Na chinga da·o. Robar barina sokbaha, robar atenga mama, hai chibak. Chibak robar atenga mama nikachok. Mama. Mama Colin. Robar atong mama. Robar atong mama. Hei. Anga gue akkuna mama, untisa noksa rangna mamang. Oe. Ma, hoe. Hoe. Rebana ami dongaria. Au. Dal·a do·gol. Mai mama? Hoe noksa namo mama. Hoe, angko na·sing·atenga ro. Angko rum·genba. तू मेरा जान का टुकड़ा है। तुझे लेके नहीं जाएगा तो किसको लेके जाएगा? हाँ? हम अभी पहाड़ का ऊंचाई में जा रहे हैं। ना बाबा, पहाड़ का ऊंचाई में चलते हुए मैं और मेरी लाडली जान का टुकड़ा, कौन, नाम क्या है तुम्हारा, बोल। कलुए। थैस, तुम्हारा नाम कलुए क्या? हाँ। Right. Name aganatda manderangna. Teng·suang. Ha? Teng·suang. Teng·suang Marak ma Sangma? Marak. Oh. Teng·suang Marak he. Yes. Oh, nice name. Sa dona nangni bimungko? Nangni bimungko sa dona? Na. Oh. Namako dona konba? Ambuno del·joko mai dakgipa bimungrangko dona babade na nangjane? Very good. Maiko? Ia bolkode English-de ma·sijase bangade. A·chikchi mainade aganene. A·chik an·ching ku·sikchi maina aganene. Sojina. He, A·chikchin ma·sija English-chi sing·a dakenga. Dakemna da·o damsa biapona sokbaha, guerang roe kujaengaming da·o roe sokbaengjok. Ia. Mama manini ge·giparang. Ianode, angade, ge·dapa, ge·dapa, iano ge·dapa dongja, da·si dal·gipa donggipa ge·dapachim. Ianoba bagipa side-ode angaba ge·dapakon. Oe ge·dapaba hajirarang apsan. Dakemna ia second-gipa baganmo. Second. Guerang dal·a tokengjok, bitirang pangsa panggni dakemna roe tokengjok, gimikde roe kujaenga. Kosakoni view ga·suan a·songa kosakchi. Ia an·ching a·songni mesokatgen namo. O, jal·ik miskirang ga·sujok dia. Ses, babusong ake ra·angjabakon. लेना पड़ेगा। हाँ? बाद में लेना पड़ेगा। लेके जाएगा क्या? हाँ। तो खाने के लिए। खाने के लिए। और ये भी है, ये भी, वाह। लेकिन इसकी, हाँ? हाँ, ये छोटा है, लेकिन बहुत सारा फल है इधर में ना। अच्छा। पहाड़ी में ऊपर में हम लोग आ चुका है। हाँ, हाँ। पहाड़ी में ऊपर में हम लोग आ चुका है। हाँ, आ चुका है पहाड़ के ऊपर, लेकिन सब गच्छी भरा हो गया ना, इसलिए नीचे दिखाई नहीं देता है। Ei, jong·su bang·a mone baba iano. Abo amkon jong·su, jong. Ei, jong nikja, he, ta angba sibangchi. Kumul nanggen. Haibo, haibo, haibo. Ia, abong su·e galangjokode, sojina gapchipa bongkone jong. Moba? Sojina, inon sojina bang·bata chingenode. Ia sojina, ia sojina, sojina he sojina. Ia baganode sojina. Ha? Oe. Ia second-gipa baganode sojina bang·bata gue donga, guede dongtelaia an·ching A·chik. Jerango bagan ka·bo, ia sojina bang·a. Oe. Sojina aro gue iasan iano demo ba? Dakgipa mangba ong·ja. Mai ong·na nanga dakode. English-chi uia, ang uia. English-chi mai? English-chi sojina jadi, thik? इंग्लिश से तो मुझे भी नहीं पता, लेकिन मुझे तो कुछ भी नहीं है। गारो से थोड़ा थोड़ा पता है। अबे, इतने ऊपर में पहाड़ी में आ चुके हैं। हाँ, ये देखो, चारों तरफ पहाड़ी, नदी। हाँ, पूरा पहाड़ी में आ गया ना। Dakgipa baganchina sokkujaenga. Ha? Baba? Field. हाँ, रास्ता भी दिखाई देता है, फील्ड भी दिखाई देता है। Ha? He field chingni field-a, namen kachaba ini. An·chingni field-a. An·chingni field. Gilja nokba oe gimikko nikata iade. Ha, haibo, haibo, haibo. Gue akka nanga aro aboni nokchi naba nangaba an·chingde. Ada late ka·ja na, late ka·enga. Oh, ia. Nakkati paharko nikatenga ba. Ha? A·brichi ambon jelehi a·brichi anggen. Skango changa inchi anggen camping ka·aming ba. Skango camping. Maksud changa walo tusiba jok. Nangni chonmo tungo. Oe. Nok plastic-ni nokko tarijok. Aro sleeping bag ra·angjok. Pajong dongaming, pajong. Oe, cha·ani. Ia, da·si robol ratgipa mamani dakimna. Iade awangni bagan. Ga·so bini bagande. Aha, iade ong·ja, iade ma·boni awangni a. Ja, atani a, dokan donggipa, boma palgipa. Bini bagan iade. Nambatokenjok gimikan bagano. Dakimna ia ha da·sio mama, maba rubber ratgipani bagan. Bisingba sojona hi sojona. Dakimna do ditiksa re·angani ja·man an·chingni gue akna re·bagipa biapniko soknajok. Mairangko ranga. Atikora. Heis. Heis, sinko ga·su nika ronga. Ha? View ga·su nika. View, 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 view. Matjang. Maya. हट, नाम दे रे। क्या है इसको इंग्लिश में क्या बताएं? है, तुझे सिर्फ इंग्लिश में वो नाम पता चलने का ये, वो है क्या? मुझे नहीं पता ये सब के बारे में। मुझे क्या पता इसको? ये नाम को हम Bakidang nosto ka·angtokjok. हमें इसके नाम के नहीं, नाम नहीं पता है। Heis, na·a angkode video ka·na on·jade backpack-na man·a na·ade. Video tarina on·jana na backpack-e dongsim sima ia. Backpack-nade man·kala na·a nu ambi buri dakemna. Nosto ka·toka hake. Hei, makki donga ronga konde. Makki donga kon akure. Ta munis ka donga no. Da boma ong·katgen. Boma. मक्खी dongoha तो bomb ong·atgen, तो bomb loss ong·gen ba। ऐसा आटा गुस्सा हो जाएगा, साला बम खत्म कर दिया इन्होंने। हाँ, बात, मक्खी बच्चा देता, हमें उड़ा देता। Dokan saksa. Dakemina ripengrang chinga da·o baganona sokbaha. Ianoni guerang tengri tengri bribea. Ianokode badiaba changrangde palenjokni mama agana. Dakemina da·alba palna ra·anga. Dakemina nokde aski ra·angna gita anga on·tisa aina. Aro adiong dongajokona. Bisong on·tisa aski ra·angna gita anga ini baganona re·baha, panba on·tisa aski ra·anggen. Dakemina da·o chinga borangona sokbaha. Borang. बैठो, थोड़ा रेस्ट ले लेता है। अरे, tusinajok. सो जाओ। Neng·takbo baba. Neng·takemina gue akemina. Be·enchim dik. Lizard. Hah? Lizard. Aba ba. Indiba bra. Angni member-rangna, family member-rangna. Ha? Namengama, ni pura. Namengama. Ripengrang. Video-ko namnikode. Video-ko namnikode. Like, subscribe. Like and subscribe. Aro share ka·na ja·mangnabe. Share ka·na ja·mangnabe. Share, share. Share. Ka·na. Ka·na. Ja·mangnabe. Ja·mangnabe. Hei, ja·mangnabe re. Gualnabe. Gualnabe. Ha? Dakemina ripengrang chinga da·o panangko gue dakmanaha. Gueko mesokatbo. Gueko mesokatbo manderangna. Hello. Ya, ya, name mesokatbo. Gueko nikchenga manderang, ya. Ia guerangko chinga dakmanaha, iako babu akjokna cha·na. Iako babu akaha, mai bimang baba ini? Lebu. Lebu. Oh, inde, namjok, cha·bona. Dakemina panangko akjok, taringjok. अभी रखना। अभी रखना। Maiko? दीदी रखना। Oh, ko? Yes. Acha, acha, acha. Oh, wah, cameraman ga·suade. Oh my God. Na·aba ambuni YouTuber ong·na bargi? Yes. Na·aba YouTuber ong·gen? Aya, dakto poisa makan dakto sade. Camera ka·na angko ha ka·bo. Angko ka·bo angko. Igo na kaya. Na, kale bol bijakon ka·ong anga maikoba ripengrangna aganatna ia chinga da·o pan akmanaha. Guekoba iano akmanjok. Dakemina chingangko ra·e bachi re·anggen baba. Nokchi. Sani nokchini re·anggen? Nang·ni amani nokchi. Angni amako mai nanga na·a? Deken. Mai nanga angni amako? Ang uiakon. Na mai okamare angni amako? Abua. Oe, abu nangani aganbo. Dakgipa ang uiakon. Na abo, aboni skang okambea. An·chingde da·o bomo su·gen. Basko. Aicha rongsa su·ne agen an·chingde no. Makkira dongoba dongjaba no. Dam. Su·gen no. No. Yes. Iarangkode da·al bisong cha·kan nokseng. Onchera an·ching dakan dogengde. Aro ga·aka rongpanga photo ka·na. Atta galde, atta koli ga·akimna. Atta galde, ga·akarangko galde donanga beno. Nama, nama rang·ako ra·anga bazar sapana ra·anga dakanggenbede mo. Ijakode gala dakanggenbede. Ta man·a buti buti mo. Yes. Te mande cha·nade. Tariki. Ong·aigen iara. Aro kosakchiba ka·nanga. Kosakchiba? Ade video ka·na changmanchakonde baba. Kode videographer nangmaha. Amon dal·jokode nai, anga video ka·e ka·e on·a nai, edit ka·e ka·e on·a, upload ka·jabone. Ing jotesto. Anga video ka·e on·atgen, nai edit ka·e ka·e on·a, upload ka·e on·a. Wata, tare baro. Ong·jok. Ha, ong·jok. Kemna tana re·angjok, no baba. Yes. An·tang noksina re·angjok. Hai, re·angjok. Dakemna ripengrang da·o chinga damchakgipa second-gipa, da·si na·songna aganachim second, first-gipa dal·batgipa chingni bagan dal·batgipaona chinga sokbaha da·o. Dakemna da·o ia burango babu dikdiksa neng·takna am·anigimin da·o chinga dikdiksa neng·takenga iano. Dakemna babu dikdiksa tusina am·engako unigimin ia noksani sofa dakgiparang asongchakgipa namgijarangko iano ra·bae donaha, iano dikdiksa tusina am·enga. Dakemna anga ia chair-o dikdiksa da·o achonggen. Ia ong·a matchu guale buringo watchi gari mi ge·kario, a·palrango matchu kana man·janigimin baganon matchurangko kaemingna ianon donangaiamo. Dakemna babu uchi da·o rest ra·enga. Ia na·simang nikna gita man·gen. Chel·aiari kenbinga. Dakemna ripengrang chinga da·o makride dongja bagano. Makride bagano dongja dakemna nok sepangaha jokona. Dakemna da·o boma su·atna aro nokchi nokni manderang mama mani hairaba chanchi aro jamai aro su·gipa re·angna makrira ripengako makri dongako niamnamo. Unigimin on·tisa late ong·aengako ine chanchia nigipao. Wow! Ai, kenenga, kenenga. Ha? Kenenga. Yes. Galapune? Kenare. Ai, iko sojon do. Sojon do chukure. Urukpi. Dakemna bagan re·baani video-de ianosan ong·a, ripengrang video-rangko dakpile ru·ute tariatjawaha. Dakemna da·al na·si, da·al ia upload ong·ani jaman anga Christmas-ni video-koba upload ka·kujenga. Dakemna Christmas-ni video-ko skang upload ka·gen. Ini jaman na·simang ia video-ko niksona gita man·gen. Dakemingna da·al chinga nokchi, aini nokchi re·angna am·enga ia video-ko. Na·song jamanchi nikangna gita man·gen. Iano network man·jani gimino anga video-rangko upload ka·na man·jaenga. Nokko call ka·na mangmangsan chulea, data-de dakpile chulija, WhatsApp-o kal·aka, banoba badiba bede biaprango chulia indiba dakpile network man·jani gimino anga video-rangko upload ka·na man·kujenga. Mini mijao upload ka·gipaba anga Bongaigaochi re·angosan upload ka·e ra·bachim dakemna nokko re·baemna public ka·ataha. Dakemna da·alni video-de ianosan, video-ko namnika ong·ode like, subscribe aro share ka·na jamangnabe. Da·alni video-de ianosan. Bye bye, sakantikon.